Tuni pen Facebook sungah sum hong lut dan thu tawmcik kikum ni maw. Mi pawlkhat tena a pualamah ahi zonga, online pana laikhak tawh ahi zonga pawlkhat in hong dong, ahih kei leh hong gen e maw. Ina aw nang na video te a like tam lua ta, a view tam, a comment tam maw, sum tampi tak ngah ta ding nai ve maw, ci e maw. A yang ina Facebook ina sum a piak dan pen view ahih kei leh like cih dante, comment te cih hi masa lo ina amau a piak dan tuampi khat om ina, upmawh dana tampipi ina view ngah ina sum tam ngah in ci i cihte pawlkhat bang tawm bek na ngah ziau thei cih dan om ina, tua nang na theih nop a leh hih video pen a tawpna dong na en o maw. Ina tua khit ciang kei nong follow nai kei zenzen a leh follow na mek o maw. Nidang ciang relationship tuamtuamte zong kikum to khawm lai ni maw. In a masa pen Facebook ina sum a piak dan pen bang hiam cih leh, bang thupisak pen hiam cih leh, i video hong en audience te pen koi pana hiam cih pen thupi mahmah. Koi gam pana en, gentehna USA pan maw, UK pan maw, Canada maw, Australia maw, India maw, Pakistan maw, Bangladesh maw cih dan maw, African countries pan maw cih dan pen a mun pen ki-en mahmah, tua pen number khat a hong om ding. Gentehna bang hi leh gamdang ahi US cih dan, UK cih dan, Australia cih dan, tua dante ina pen, Canada cih dante ina pen sum tam ngah mahmah maw. A yang ina India cih dan, Pakistan cih dan, Bangladesh, ei Kawlgam cih dan maw, i African gam cih dan a, tuate ina pen sum tawm ngah zaw pekpek. Gentehna nang bang na video post ding ci ni maw. Na video post pen 10,000 a view om ding, tua pen a vekpi a US pan hi ding ci ni maw. Tua pen example khat. A khat leuleu pen ah pen bang hiam cih leh nang video khat post leuleu ding ina a ente pen 100,000 bang pha to ding maw. 11,000 pen hong kikhai mahmah hi ve maw. A yang tua a en 100,000 pen India pan ci pak ni. Tuate gel ah pen US ah pen 10,000 bek ahi zenzen hanga i a tampi hong pia zaw ding. Bang ci leh a gam in thupi ahih ciang maw, a gam en mahmah, a mun en mahmah ahih cianga hih pen main reason khat a hong om ina US pan ahi a leh tampi hong pia ding. A nihna ah i watch time pen click sang thupi zaw maw. Mi pawlkhat tena i hih a click lian cianga pen view cih dan na lut ahi ve maw. A yang ina tua a click pen mi second 2 khawng om ina tua khit ciang back in a kia kheng to cih dan ahi a leh pen tampi hong lut khol lo ina. A yang watch time cih dan Facebook in a thupi sak pen sawt veipipi etna pen thupi sak mahmah maw. Gentehna bang hi leh video khat pen en suak ding, a tawpna dong en ding, ahih kei leh nai saupipi en ding, tua dana saupipi a et khit cianga ads neiten bang hi leh ads lut zo pan ahih ciang tua teng pana pen bel i sum tampi hong kingah pan thei maw. Gentehna video A ina, video A le B tin ci pak ni maw. Video A ina 20K, i 20,000 view ngah ina, a yanga a average watch time pen 2 minutes ci pak ni maw. Minute 2 sung pen mi i watch time average hong hi ding. Tua ciang video B ina aman pen 200,000 view hong ngah leuleu ina, a yang ama i watch time pen 5 seconds bek ahi a leh a sum lut pen tua video A 20,000 a ente bek ina tampi ngah zaw ding maw. Ina 200,000 ahi zenzen hanga a click bek tawh a kingah hi ziau lo, a watch time pen hong thupi mahmah ahih cianga tua video A in sum tam ngah zaw pek ding, ads zong a kihon hun hong om ding ahih ciang maw, tua ina sum tam ngah zaw ding. A thumna bang hiam cih leh pawlkhat video ah i koih categories te pen ina sum tam hong ngahsak zaw mahmah maw. Gentehna bang hi leh categories cih video i tin ciang hong om ding ahi ve. Tua nuai-ah bangte ina sum tam ngah thei hiam cih leh finance, sum le pai lam, business lam, technology lam, education lam, software lam, tua ciang luxury products ci ina i shuingui ci ina a manpha lam i tin cianga tua category sungah a luan suk a leh pen tuate ina sum tampipi hong pia. Bang dante ina sum tawm bek hong lutsak hiam cih leh hatah cih dan maw. Mi nuisakna, entertainment, generic entertainment ci ina, bang a leh mi a phiawhphi ziau cih dan, mi a pen i reshare kik cih dan maw. Ina tua khit ciang mi tampi tak kiangah tung khin napi in nang zong hoihsan, aw hih pen min deih in cei ciang nang kiangah na share kik cih dante khawng maw. Tua khit cianga na video edit khat cianga zong amah khat le khat i edit dan pen hun i piak dan kibang lo e maw. Tua dan hun i piak a tawm theithei te in zong pen i sum tawm hong pia pah e. Tua ahih cianga categories nihte zong a piak dan khat le khat kibang lo maw. Vai thupi ah 10,000 bang view na ngah ahi a, vai thupi lo memes hi dan, hata ahi dan pen teng 5 bang na ngah ahi phia zong a, tua vai thupi 10,000 a view in ah pen tampi tak hong pia zaw maw. Tua ciang a lina bang hiam cih leh monetized view le total view a kici pen kibang lo lai maw. In ah i ad khempeuh pen i ads hong dawk pahpah lo. Bang hiam cih leh khat veivei ciang a saupipi en hi ta se leh a en mite in pen hi dan a en hi ciat lo in ah na skip e, na caw ziauziau thei. Tua dan ciang a pen advertisement ci in ah ads hong lut theih nading a a hang pen hong tawm mahmah maw. Tua khit ciang a pawlkhat khat country te, pawlkhat gamte in ah amau ads nangawn zong a zuak ding a kicing nei lo cih dan khawng zong hi thei. Tua khit ciangin ah pawlkhat Facebook zangte in ah maw, amau i ad blocking app cih dan khawng, ads blocking cih dan khawng na zang thei cih dan hi in ah, tua khit ciang a Facebook mahmah nangawn in ah hih video ah ken ads koih kei ning ei cih dan khawng om thei maw. Tua khit ciang a copyright music mi a te pen zatsak kik na. Tua hi ciang a tua dan view pen ei i upmawh dan a, aw hih a view tampi hi ei cihna tawh amau na en lo in ah, a yang monetize view ci a den a kong gen a tuamtuamte tungah kinga a, amau sum piak dia view tuam khat a na la maw. Gentehna bang hi leh 1 million total view pen tua 1 million view zah a ding a sum a kipia hi lo. Amau pen i monetized view ci in ah a tuam a amau na khenkhia kik maw. A ngana pen bang hiam cih leh i den a i gen dan a engagement quality, amah mi khat in ah pen ei i video ah koici dan a engage, comment maw, mek in ah i zit kik maw, en kik kik maw, like pia maw, reaction maw ci dan sawt veipi a quality a om pen thupi mahmah maw. I mite in ah i video tam veipi en ding, sau veipi en suak ding cih dan hi leh pen Facebook in sum tampi pia zaw. Comment, share le saves cih dan maw, a saupipi en cih dan maw, tua dan a ahi ziau cih dante tung hi lo in ah, tua dante tawh i engage ciang a pen Facebook in ah tua a video tungah sum tampi na pia maw. Tua hi ciang a ka video te nong etsak ciang a i khawl pahpah lo ding, a tawpna dong na en ding in ah, tua khit ciang a kisa pah le reaction hong pia ding, comment hong pia ding maw. Tua khit ciang a a kisa pah le nidang ciang a thupi dia na upmawh a le save hamtang ding in ah, a panna pan a a tawpna dong pen skip vet lo a, kheng vet lo a et sawm hamtang ding, tua hi leh kei mahmah zong huh ding maw. A tawpna penpen a bang knowledge hong pia nuam ka hiam cih leh page cih pen Facebook in sum hong piak pen maw, kum khat sungah hong piak hun season kibang lo. Gentehna bang hi leh October pan a December kikal pen Facebook in tampipi hong pia mahmah ding maw. In na upmawh zah sang a tampi na ngah zaw ding, aw, ken tampi ngah kai ve leh na ci a leh a January kim ciang a tampi tak a hong kiasuk vat leuleu ding. Tua ciang a pen, aw, ka hihna kicing lo ai ve maw ci dan a ngaihsun kha vet lo ding maw. Gentehna nang October pan a December kikal 50 bang a ngah na hi zenzen a leh, January kha ciang a 20 dong bang a hong kiam thei, ai ke 15 dong bang a thakhat thu a tawm mahmah hong kiam thei cih dan maw. In khuakhal hun, khualum hun cih ciang, khualum hun laitak pen bel amah, aw, pongman hi lo maw, kiam zel, kah zel, kiam zel, kah zel cih dan hi in ah, tua pen i advertisement hi cawnya a control te in ah amau a budget tawh kituak a seasonal tak a maw, amau tuate hong hih cih dan hi in ah, tua hi ciang a hihte a thei nuam hong dongte a ding hong bawlsak hi ing ei. Na vekpi tung vua lungdam. Bye bye.